Asa mungkin saingko-ingko pulo Angku Peto dulu. Dek mato lah takatua. Angku Peto pulang dulu. Dulu Angku ka Budiang Bastumi, tujuan di sinan sajo. Kok tasingguang ka naiak, talantuang ka turun, bari maaf. Angku Peto banyak-banyak, dek jauah rantau ka di jalan, eten ka kampuang urang kami. Ah, tu. Kok ado kato salah batang, mamak katika dah sampai mumbai. Dapek digurau, api digurau. Jadi Angku Peto selamat jalan. Ambo mawakili Sumatera, mudah-mudahan selamat sampai tujuan. Lanjut, Indah. Jangan lupa. Alah tibo pulo kue bolu, untuak bintang dek den nai pulang beko dek mak. Untuak bintang dek den nai pulang beko. Saba jo rila denai manunggu, alah kirang pai bina pulo dema, alah kirang pai bina pulo. Waalaikumsalam, Bang Amra. Nan mirip berikut. Nan partamo sakali, di Balimbiang, Bang Samsul Hadi. Lagunyo dari Alam Satu, Janji ka Janji. Iyo, Palembang menonton. Selamat malam, Uda. Bajanji dari hari Minggu sampai hari Senin. Hari kami lo ado nanti dak itu. Bang Amras titip salam ka Dayun, cek. Ado Dayun situ kan? Agiah taruih, Kak. Ah, nan ka dia, agiah. Lai jo ado urang nonton. Mungkin Yola naiak bulan iko. Ndak pakai mungkin lah, Kak. Kok pakai mungkin? Ndak pasti tu doh. Ndak pasti. Kalau mungkin tu ndak pasti tu doh. Aja mangada-ngada leh. Boleh doh, Pak. Awak ndak mungkin lah sayang awak ni. Ndak mungkin-mungkin doh, nan pasti-pasti je lah baco. Ndak mungkin kini, heh. Ado Wati Caniago, jo Yola, ko Wati, iyo, Mamak. Bisa tukar musik tu, tu. Ambiaklah pena jo karateh di sana. Dek wakatu awak masih ado 1,5 jam lai. Jam 3 kito lah bisa baacara lai. Ah, tu. Nan di standby tu, kalau ado minta lagu, ambiaklah pena jo karateh. Versi. Maki Rina mako, naiak udah macam cilu. Biakiah sadang bakandak, bagurau samalam ko. Sampati sindang ayam dah kuntu awak, kiro manampang lewat sajo. Ko kalau tibo kue bolu sindang ka sindang jo, Ah, tu lah. Itu kan lain nama sindang untuk kue bolu tu nah. Oke lah, Bang Amra. Lai janji ka janji, rasa denai mananti, tahun ka tahun ka balun jadi. Uda sayang di aro, sayang di aro, mamari pindak nako bapado. Sabaka basah baju. Dia udah datang. Ya, tunggu perhatian. Lah, ini yang tanya Karem. 61. Tengok kata kita berjalan dulu, lagu banyak juo lai. DJ. Ah, kito agiahlah kandak nan nomor 2 tu ciek dulu. Malakik kandak nan lain, nan maambiak singgang ayam kito jo kue tadi sapasang. Nan 500 tadi lagunyo kancang ka jandonyo bisiak tadi tu. Antah mungkin jando lo nan bisiak ka muko, ka talingo masam. Iyo, jando. Ah, tukang saluang ado lah. Caliak KTP dulu ni. Ah, tukang organ tak ado. Lai bawa KTP ni. Lai bawa KTP, pareso KTP dulu yo jando tak? Oh, berarti KTP, oh, tahun 2023 ado tersurat janda. Ado status janda ni. Ungu warna KTP nyo. Oh, ungu. Iyolah, cek-cek. Lagu urang banyak baru dah. Bagurau awak manjalang subuah. Bialah kami Antaran dama sanjo lah kalau. Barampek urang ambiak ibu manjua. Sabantuak malah tunjang nampak dah urang. Oh? Basaba, Mak, yo. Ah, kito agiah kandak nomor 2 dulu. Sesi? Ah. Oh, aku pesan tamak. Aku ado lah kandak 50 ton. Ah, sama dah. Lah, apa klasik ndak ado, raso dah. Atau lagu Minang tu, Lerek Rantau pakai organ. Ah, dah. Atau kok Bujang di Rantau, iyo klasik. Ah, Lintau Baratan. Lintau Baratan, ah, panitia, kenakan ambo. Lintau Baratan. Ah, dari mamak-mamak kito nan duduak sabalah mudiak. Job nomor 2. Samo jo job Hasanawi Langkok. Nomor 2. Kalau job Hasanawi tu yo kadang-kadang. Kalau kami ketek-ketek, nyo dasan. Ah, dulu. Oh, kancang-kancang dulu. Baru larek di nagari. Oh, jadi dunsanak tadi bakandak sabalun lagi kancang-kancang do, lagu Larek Nagari kan ado YouTube-nyo, Makson, Ayu, jo Rina Sangayang. Ah, di Koto Gaek, Solok. Manangih tu ndak babuek-buek, lagu ni tu ndak mau tibo. Ah, dah. Kebetulan Ayu mangaji apaknyo 20-an, lah 20 hari sudah maningga tu. Ah, dipanciangnyo dek ambo tibo lo, ambo ndak ado dek bapak lai. Rina nyo tungga baliak, apak jo amak ndak ado lai. Ah, sinan tibo, tapi kalau babuek-buek ndak amuah dah. Nan mintak lagu ko tadi tolong cuci aia mato dek Makson ni, kalau babuek-buek ndak amuah. Ah, tu. Kalau lagunyo bisa jadi, paham amak dunsanak. Lanjut, kancang-kancang dulu. Kancang ka jando, oi. Pak Zaitun. Oh, acara Bule, bule, macam-macam ko dikajanyo Umi tu, ko. Umi tu jando tu. Umi tu jando, mah. Ah, tu. Ciek, duo, tigo. Ko ndak ado baju merah tu, mah, jago kuasa, eh. Ampek je nak baju merah tu. Iyo. Ah, aja. Hei! Papa, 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 janda muda. Iyo, jandonyo nah. Dari bantuak kaniang tu, iyo, jando bantuaknyo. Ah, udah kencang, udah kencang, udah kencang. Oh, nenek, nenek. Oh, nenek, nenek. Oh, nenek, nenek. Oh, nenek, nenek. Kasonoi. Sabalado baminang-minang. Dimakan pagatok darian, jando duo ka dipajinak, nan luruih-luruih nan mangkaritiang. Nan luruih-luruih nan mangkaritiang, ode mancaliak kami jando nan iko. Di ma denai indak ka paniang, oh, sembuh. Nan magilo. Di ma masam indak ka paniang, ai sembuh duduaknyo nan magilo. Malam kini kan lai tibo, kandak basamo di bari. Jan cameh babini jando, jan cameh babini jando, dah barabeda jo nan jadi. Batanang-tanang, oi mawar duduak, lai baburuang jando samangat ko. Nyampang ko jando, di rumah panjang lagu iko, 10.000. Ha, nan kecek dongeng, status. Olah. Jando, atau lah balaki, atau masih single alias gadis. Dari siapa, Pak? Dongeng. Dari dongeng. Onde yo Bang Dongeng, cubo dangakan, den memang batua, samalam kini, iko onyo status, denai ditanyokan, si bana denai, gadis. Iko onyo status, denai ditanyokan, bukak karateh, oi, muda kini. Lai iko Bang Dongeng, onde bujang pulo, baitu bana, oi, den batanyo, nan mangko abang kini onde bujang pulo, diadu sajo garobak kito. Jikok nyo abang onde bujang pulo, diadu sajo garobak kito. Lai ko dongeng sadang mambujang, oi dek baabuak pirang lai gadih pulo. Tasaruaso mungkin ka pulang, sabab inyo balaki pulo. Lai ko namo dongeng tasaruaso pulang, inyo sadang mancari jodoh. Oh, basaba dulu, nah. Oh, tolong catat, cek. Panitia, masuakan palupo. Agiah kandak dari calon nomor 5, urut 5, lagunyo Ratuak Pasambahan, tapi basaba dulu, dah, ya. Jadi pantun inyo saketek. Dah. 20 tahun. Tolong cek panitia, tulisan. Request dari urut 5. Ratuak Pasambahan. Beko. Tapi beko, diagiah Ladek Nagari dulu, sudah tu, 50 tahun pulo Lintau Rotan, baru. Tolong catat, cek. Tu. Basaba Pangkas, Coba Padang. Kito agiah. Oh, kandak dari si Alek dulu. Baru kito agiah kandak si Pangkas. Coba si Pangkas, kan? Iyolah. Ladek Nagari lai. Ladek Nagari 50 tahun. Dari ini ya. Kalau lagu bisa, kalau menari, kalau orang. Masalahnya tu ndak bisa dibuat-buat, ndak bisa. Itu namanya Yola. Yola. Iko lagu Ladek Nagari, onde mamintanyo, kok ate bana, Dari tinggi.